June ni 10, a lo ni le ta der mai. 2026, Nilaini a ni a. Tukin zing dar 4 le minute 31-a Aizawl-a chun ni chhuak ang a, dar 6 le minute 4-a ni tla leh ang. Tuipanga erawh chuan dar 4 le minute 33-a ni chhuak ang a, chhuak tlai hret ang a, chuan dar 6-a a tla ve thung dawn a ni. A tla hma ve leh thung dawn bawk a ni chu. Tuipang saw engti ziak emaw ni, Aizawl nen a inthlau viau mai. Tukin zing karah khanin ka motor ke siamna dawrah Pastor P.L. Biakchhawna leh kan nau Sanga, ke Sanga han ti mai a, a rawn lut, a rawn dak hlawl mai a. Kei a kar, ni danga ka tih ngai loh tak mai. Ṭhenawmpa nen Pathian thu kan lo sawi dun a. Anin batna lehkha thupek a ziak tih leh kut ni thu a te, chawlhni thu a te, tuma sawisel cheu suh se, a tak chu Krista ta a ni tih lai velah khang zawng zawng kha a tak Krista kan chawlh tawh chu a tawk a ni a tih kan sawi dun lai tak mai kha lo ni a, kan lo welcome em em hman lo va, hman lo tih la ka lo welcome tho a. Pastor Biakchhawnan hlawkna, hetia khawvel thila hlawkna tam tak awm ni si lo va, tu tin mai a thawn chhuak thei hi ka va lawm em tiin mi rawn lawmpui a, ka lawm hle a ni. Ka phur phah sawt nghe nghe a, thiam lo chung chunga ka lo zir, ka lo tih ṭhin kha anin a lo en ve ni, kan mithiamin a lo en tih kan hriat khan lawmawm ka ti khawp mai tih te kha thumal hruai kan sawi teh ang. A le, vawiinah chuan Emau kawngah kan kal dawn a ni tih ang aw. Emau kawng i zawh teh ang. Emau lam pana kal zirtir pahnihte chuan chawlhkar liam ta maia an thil hmuh leh hriat ṭhenkhat chu sawi chhuakin an titi tui hle a, a ti a. Zirtawp nia Isua thi a, chawlh nia a chawl a, Sunday nia anni chu Isua zirtirte ni vangin Isua thu an awi a, Sabbath ni an chawlh hnuah Sunday nia chuan kar khata ni hmasa ber ni angin zin kawngah an kal ta, an zin ta nih chu. Emau kawng hi fing 60 a ti a, fing khat hi meter 200 a ti a, kan Bible chuan. Chuti chuan meter 200 kha 60 an pun tir chuan 1200, 12000 maw? Aw, 1200 lo chhuak a. Kem khat leh tlem ang chauh a nih chu. Kem khat leh chanve pawh tling lo. Emau leh Jerusalem inkar hi tihna ni awm e. Tah chuan an thil hriat te khan sawi dun a, Jerusalem-a Isua ropui taka luh lai te a hmutu, hretu an ni ngei ang. Biakin a thenfai lai te, pindan chungnunga zirtirte nen Kalhleng Kut an kil lai te, Gethsemane huana Isua ṭawngṭai lai te, Judan Isua phatsan thu te leh Isua chungthu ngaihtuah a, an nuihsaw a, vuak a tawrh lai te leh hliamna tak tuar chunga cross an khai kan thu te kha an han sawi a. Tin, a sawi hnung ber te kha a hnukchah dawn ruai a, a thil sawi te kha an sawi chhuak a. Tin, a hnukchah veleh van a lo thim ta mup mai te, mak an tih thu an sawi a ni. Pathian biakin puanzar a chung lam aṭanga hnuai la lo thler ta mai te, thlahna ta mi thianghlim muhil tawh te lo tho leh te, zirtirten dimdawi taka Isua ruang an la thla leh Sabbath lo thlen hmaa thlan an dah lut ta te kha an sawi a. Khang thil thleng hrang hrang te khan zirtirte rilru chu a ti lungngai bakah a ti beidawng em em a ni, a ti a ni. Heta kal te Isua zirtirte a ni a, Isua zirtir han tih hian zirtir 12 te chauh kha Isua zirtir an ni lo tih kha hria ila. Nang leh kei pawh Isua zirtir kan ni tih ang aw. Tah chuan chung thu chu an sawi a, an lungngai em em e, khawvel chhandamtu tur nia an ngaih, an beisei em em kha a thi ta mai si. Tin, tho leh anga an hriat te kha mak an ti tulh tulh mai a ni. Chutiang kal lai chuan Isuan a um pha a, lo lang, Isu lo lang hlawl mai a, an bula kal ve ta a. Mahse, anmahni, amah an hriat thei lohna an mit kha tih vaiin a awm a, a ti a ni. Luka bung 24 chang 13 aṭanga 27-a khan chung thu chu kan hmu a. An mit tih vara awm veleh Emau kawnga an thil tawn chu zirtir dangte hnenah hrilh ve turin Jerusalem lamah an tlan let ta a, a ti a. Isua chuan an zingah kal ve ta an tih tia, in va ngawng ve. Khangte chu Isuan a sawi sa vek kha, Krista tawrh tur te, thawh leh tur thu te a sawi kha. Zawlneite thusawi leh zirtir kawng ngawng teh u, an ti tawp tawp mai a. A huatna chang pawh chu an hre lo a ni ngei ang. Tah chuan Emau an thleng ta a, ani chu la kal zel tur ang khan a insawi a. Hemi te Emau khuoa mi nih rinna ka nei deuh ka ti. Tah chuan, e, kan hnena awm ve ta che. Hei, khua tlai tawh a, thim tawh mai dawn a sin. Kan lo riak ve mai rawh, an ti a. Ani chuan, e, nia mawle, a ti a. A lut ve ta, chhang. Chaw ei dawna chhang chu a lam a la sawm ta tlat mai a, mikhual ber chuan. Tah chuan a phel a, an pe a. Chu veleh, e, hei chu chhang a phel a, malsawmna ṭawngkam an hriat chuan Isua aw ni tih an hriat chuan an hawi a, lo bo tawh bawk si a. A le, an ti a. An chaw ei chuan tho a, tlan let vang vang mai, Jerusalem kha a hla lo ka ti kha, kem khat leh chanve maw lek, meter 1600, 1200 maw chauh a ni a. An va thleng chu zirtirte khan, zirtirte thleng khan, anni khan thil an lo sawi ve a, e, Isua kha tho leh sin tih thu te kha an han sawi a. Thlan an va kal a, tuman hmuh loh thu te an han sawi a. Anni pawh chuan, e, keini pawh kan zingah lo kal asin. Kan ro leh kal ve a, Pathian thu te min hrilh hrep a, zawlneite thu aṭangin, ama chanchin ziak apianga min hrilh a, kan bengvar sawt nghe nghe a. Kan zingah chaw kil ve a, chhang malsawmna an dil kha kan hmu ta lo a ni mah kha, an ti a. Mak an ti em em mai ni. Hei hi keini tan Isua thuchah pawimawh tak a ni ve a, chu chu eng nge ni tih chuan, engatinge in mang an? Engah nge in rilrua rilhlelhna awm? A ti a ni. Kha mite pahnih hnen khan, an mang anga rinhlelhna an neih te kha engatinge? Ka sawi vek tawh lam ka awmpui ang chu ka tih tawh kha, a ti ni ngei tur a ni. Hei hi keini tan pawimawh tak a ni a, harsatna kan tawh chang te hian Isua chu kan kiangah a awm ve a ni tih kan lo theihnghilh hmin der mai ṭhin a. Harsat manganna kan tawh chuan nang leh kei hi tawk lo kan awm lo ka ring. Isua theihnghilh ṭhak, ṭawngṭai pawh ṭawngṭai nachang hre lo khawpa Isua theihnghilh ṭum te hi kan nei ṭhin a ni tiraw. Kei ngei pawh hi kan nei a ni. Mangan tak tak chu kan ṭawngṭai hman lo an tih fo hi dik nachang a awm, a dawngna chen pawh a awm a ni. Tah chuan Isua chuanin min awmpui reng a tiam thu te kha an hre chhuak leh ta a. Ka thi anga ka tho leh dawn a ni an tih te khang kha an lo theihnghilh a ti a ni. Amah chu kan lo hre chiang lo fo va, kan harsatna tawh phenah hian thil dang tam tak a awm ve a ni tih kan theihnghilh fo bawk. Kan harsatna tawh phenah thil dang tam tak a awm. Kan mangan em avangin kan thinlungah rinhlelhna kan pian tir a. Isuan nghet takin kan nun a chelh a. A chelh a ni tih pawh an hre chang tawh lo a ti. Isuan min chelh tih pawh hre chang tawh lo khan, lawngah te khan zirtirte khan mang ang a ni tur kha tiang chiah khan keini pawh hi Isuan min awmpui a ni tih hi kan hre chang lo a ni. Tin, kan nuna thil lo thleng mek chungchangah hian Isua aia hre zawk niin kan lo ngai fo ṭhin a ni tih a nih chu. Bible hian harsatna leh buaina kan lo hmachhawn dan tur chungchang thurawn ṭha tak tak min lo pe a, heng changte hi chhiar teh a ti a. Chungah chuan Rom bung 8 chang 28-ah chuan, kan ṭhat tur engkim a thawk a ni tih te kan hmu a. Tin, chutiangin Philippi-a te, Johana, Jakoba ziaka te, Korinth-a te kan hmu a. A chang chuan Korinth bung 12 chang 9 leh chang 10-ah chuan, "Ka chak lo apiangin ka chak ṭhin," ti a ni. Hei, tunlaiin hla pakhat, "Ka chak lo apiangin a ni ka chak ṭhin," tih hla awm hi maw. Tirko Paul chuan, "Ka chak lo apiangin ka chak ṭhin," a ti. Chu awmzia chu a chak lo apiang khan Isua hnenah a inpe nghal zel a, a chak zel mai ni chu. Nang leh kei pawhin chu chu kan tih ve tur a ni. Kan chak lo apiang a chak tur kan ni. Engkima lungawi zel ka ching ang, an ti a. Harsatna kan tawh chuan lungawi hi a har khawp mai. Kan eizawnna kawngah kan ke pen an pelh rap rap, kan rahbi an tleu ngat chuan, a manganthlak em em mai a. Tui taka ṭawngṭai thei a har khawp asin. Chawhmeh an ruah ṭhak, vairel bel an rik rawk rawk tawh chuan, a lo lut tur tak a awm si lo chuan tui taka ṭawngṭai thei a har viau a ni. Amaherawhchu thlem a tuar hram hram chuan nunna lallukhum a khum dawn a ni tih te kha a rawn ziak a. Chuvangin kan zirlai chuan ti hian ti ta a. Emau kawnga kal ten Isua chanchin an han sawi a, lungngai takin, helai Jerusalem vela chet dan zawng zawng te an han sawi dun a. Ngatinge maw min chhandam dawn emaw kan tih laia, hetia a thih tak mai chu aw, an ti an lungngai a ni. Keini pawh hian a chang chuan chhanchhuaktu tur hi lo kal har hian kan hre ṭhin tur. Mi hausa te it ve ṭhin e. Vawiin chu, nimin chu mi pakhat hian motor ke min rawn pump tir a, ke pali min check tir a, a pressure kan check a. Thar hi nia. Hei, Pu Duhawma security atana, security hman tura Pu Duhawma venna atan te mi kha an lei Thar kha, Mahindra. Motor ṭha tak a ni. Mizoram hian 200 vel awm tawh an ti. Chumi Thar nei ho kha, association khan dinga off-road-a te an tlan ṭhin a. Nuam an ti em em a ni. Chuta ke mi rawn pump tirtu pakhat chuan, kan ṭhianpa pakhat chuan a motor kha a chei tir a, a light te leh thil dang dang kha an thlak tir an ti vek a. Engzat nge ni ang kan tia, an rin danin nuai li, 40,000, 50,000 chu ni ngei ang kan tih lai khan nuai thum a ni ta mai a ti. Ṭha taka tlan theih sa reng kha a engine dang khawih miah lova chei bawlna deuh khan nuai thum Aizawl car bazar-in an lo chei sak a. Ka hmu chak khawp mai chu car chu. Chu, keinin nuai thum chu kum khat chhung pawh kan thawh chhuah theih loh kha. Anni chuan car chei nan mai mai luxury atan an hmang a. Ka it ṭhin, it ve teh rawh. Awt suh tih a ni na a, ka awt ve deuh ṭhin a ni. Mahse, aw lohna ka nei. Kei chu ka nun hi hlim tlat. Chu chu a hlu em em a ni. Chhungkaw hlim tak an awm te a hlu a ni. Car man to tak tak lei ve thei lo mah ila. Hei Nano car second hand ka nei a. Cheng tlem tein ka lei a. Nuai chanve pawh tling lovin. Hmang ṭangkai em em mai a. Kan nupa hi kan lawm veng veng. Kan han bazar kan han chhuak, kan tupa nen kan han chhuak a, kan fapa te nen chang chuan kan leng tawk chiah a, kan hlim ve em em mai. Min a cheina nuai thum an hman te chu khawi lam a man pawn nuai a kai lo a nia, kan lawm em em. Chu chu ni pawimawh ni, Isua a lawmna kan neih chuan, Isuan min awmpui reng a ni tih kan hriat chuan, Emau kawng mite ang khan Isua chenchilh kan ni tih kha kan hria ang a. Kan mit te kha a var, kan thawveng huai lawm mi kha an tih kha, ho, i thawveng ve huai ang u, Isua awmpui kan ni tih i hria ang u. Vawiin ni lai ni hun hman nuam vek u le.